Tere päevast! Täna annavad meile oma valdkonnast ülevaate Terviseameti kriisistaabi meditsiinijuht dr. Arkadi Popov, sotsiaalminister Tanel Kiik, rahvastikuminister Riina Solman ning haigekassa juhatuse esimees Rain Laane. Alustab dr. Arkadi Popov, palun! Tere päevast, Eesti rahvas! Kahjuks pean alustama täna kurvast uudisest. Tõesti täna Eesti tervishoju süsteemi jaoks on selline päev, millal me suure kulvusega peame teatama, et me kaotasime esimese tervishoju asutuse töötaja, 53-aastane naiste rahvas, kes töötas hooldajana Kuressaare haiglas, lahkus meie seas teile õhtul. Ja seoses sellega meie sügav kaastunne tema lähedastele ja kolleegidele, nii Terviseameti poolt, teiste meditsiinitöötajate poolt ja ka ma arvan, et kogu Eesti rahva poolt. Nii et kahjuks sellised asjad juhtuvad maailmas siis, kui me peame võitlema selle epideemiaga. Juhtuvad mitte ainult Eestis, aga mujal maailmas ja psühholoogiliselt meie meedikud peame olema selleks valmis, kuivõrd raskes ei oleks. Peame liikuma edasi, peame töötama edasi ja siin ma sooviksin muidugi öelda meie kolleegidele, kes edasi võitlevad, et elu jätkub ja me peame ravima meie patsienti edasi vaatamata sellele, et sellised momentid meie elus tekivad. Kui me räägime eilse päeva statistikast, siis eilse ööpäeva jooksul oleme meil viidud läbi 1277 testi, 37 nendest osutusid positiivseks. 20 kõige rohkem oli registreeritud positiivsed testi Harjumaal ja siis 6 Tartumaal. Mujal üksikud juhtumid, Saaremaal on 3 testi olid positiivsed. Ja haiglaravil tänaseks meil on 139 patsienti. See juurdekasv ei ole väga drastiline, mida me praegu näeme. Intensiivravis ühitevlingamisel on ainult 11 haiged ja mõned haiged olid üle viidud üldosakondadesse, nii et nad ei vajanud enam intensiivravi, mis on ka väga positiivne uudis selles kontekstis. Oluline moment on see, et alates tänasest päevast me muudame koronaviiruse testimise strateegiad ja see strateegia muutub liberaalsemaks. Mida see tähendab? See tähendab seda, et perearstid saavad suunata testimisele neid inimesi, kellel on olemas sümptomid, sellised sümptomid, mis on kahtlased COVID-19 nakatumise osas, nagu palavik, köha, nõrkus ja nii edasi, nagu me teame, hingamisraskus. Ja alates praktiliselt nullist, esimesest eluaastast ja ei ole piiranguid ka riskifaktorite osas. Nii et selles kontekstis võib öelda, et kõik need inimesed, kellel selline sümptomaatika olemas, pääsevad testimisele ja põhjus, miks me seda teeme praegu, hindasime olukorda Eestis praegu, leidsime, et olukord Eestis on natukene ebaühtlane ja eelkõige muidugi me näeme laialdast levimust Saaremaal. Ja samas mujal mandril meie positiivsete testide osakaal on ikkagi suhteliselt tagasihoidlik olnud ja meil on võimalik sellise laialdase testimisega avaldada. Me loodame tõsist mõju selle epideemia kontrollile, kontrolli alla võtmisele ja tänu sellele me loodame saada rohkem neid aktiivseid inimesi, kellel testimise tulemus on positiivne, kes elavad aktiivset elu, kellega me saaksime individuaalkorras kontakteeruda ja kes võiksid olla isoleeritud kodustes tingimustes ka sihipäraselt. Me saaksime rohkem otsida kontaktseid isikuid ja nendega individuaalkorras töötada. Et selline, ma arvan, positiivne uudis, millega me liigume edasi ja need brigaadid, mis seda teostavad, on ka isikukaitsevahenditega varustatud praegu. Toimuvad mõned ümberkorraldused seoses nende brigaadide tööga, aga igal juhul kõik inimesed, kes on suunatud testimisele,
saavad konkreetseid suuniseid, mismoodi, kus kohas, millal see testimine toimub. Et sellise uudisega minu poolt on kõik praegu. Aitäh! Aitäh! Nüüd räägib sotsiaalminister Tanel Kiik. Ja riski minu poolt ühinen kaastunud avaldustega kõigi COVID-19 haiguse tõttu lahkunute osas, samuti tõesti Kuressaare haigla hooldaja, kes on esimene tervishoiutöötaja, kelle elu see haiguse võtnud. Soovin enda poolt ka tugevat tervist, jõudu ja vastupidamist kõigile eesliini töötajatele, tervishoiutöötajad, sotsiaaltöötajatele, politsei- ja päästeametnikele ja teistele ja loomulikult kõigile, kes täna COVID-19 haigusega ja laiemalt tegelikult väga paljude tervisemuredega, haigustega nii haiglates kui kodudes silmitsi seisavad. Need tugevad tervist on praegu meile kõigile kõige rohkem vaja. Edasi rääkides, kui me soovime, et see olukord läheks ka paremaks, et me peaks pidevalt alustama pressikonverentsse raskete uudistega, siis on ülioluline, et tõesti nendest piirangutest, mis on seatud, me kõik maksimaalselt ka kinni peaksime. Ehk on see siis liikumise põhimõtted, on see siis maksimaalselt kaugtöö tegemise põhimõtte, on see haigena, erinevate tervise muredega, ka kergete sümptomite puhul kodus püsimine. Me teame, et COVID-19 haigus ja koronaviirus on petlikud ja peitlikud, samamoodi me teame, et levib väga palju muid viirusid ja tõvesid, et praegu üksteise hoidmine on arvutselt oluline ja piirangutes kinni pidamine on ainukene võimalik lahendus selleks, et see koronaviiruse levik Eestis pidurduks, peatuks ja järgjärgult hakkaks langema hospitaliseeritud arv, intensiivravivajate inimeste arv ja ei tuleks enam neid rasked uudiseid siit ilmast lahkunud osas. Seda kõike soovitan ja palun silmas pidada ka neil inimestel, kes lähipäevadel või nädalate plaanivad minna näiteks ka kaitsemaska soetuma apteekidesse. Ma tean, seda tunglemist on kahjuks mitmelt poolt kuulda olnud. Ma kinnitan teile üheselt, et oma kodus olles e-apteegi kaudu maski tellides või ka neid mitte tellides on teil märksa väiksem tõenäosus nakatuda kui kuskile rahvarohkesse apteeki kaitsemaske soetama trügides. Ehk tegelikkuses tahtes ennast ja oma lähedasi kaitsta, võime me neid hoopiski ohtu seada, võime me mõne viiruse koju tuua. Hetkel ei ole selline käitumine põhjendatud, ei ole see vastutustundlik. Kaitsemaskid on eeskätt vajalikud neile, kellel on tervisemured. Teiste inimeste puhul see kandmine on rohkem profilaktiline meede. Ja kindlasti ei ole kaitsemaskide soetajan väärt seda, et trügida teiste inimeste keskele vajadusel. Paratamatult väga suure tõenäosuga erinevate viirusid ja pisikuid vahetades ja tegelikult siis juba hoopis haigemana koju tulles. Samamoodi laiemalt rääkides meetmete leevendamisest, mida palju küsitud, saame tõesti rääkida ainult siis, kui me näeme, et tänastest meetmetest on kinni peetud, me näeme, et need numbrid on muutuma hakanud. Ja rohkem tuleb sellised intsident olukordi, kus on näha, et üks või teine piirang ei leia jälgimist, inimesed nendest neid eiravad, tekivad uued viiruspuhangud, tekivad uued murekohad, on see hooldekodudes, on see haiglates, on see erinevates kaubandusettevõtetes, töökeskkondades, siis seda pikemaks venib see periood, kus need meetmed Eestis kehtivad, seda pikemaks venib ka eriolukord. Ja täna meie kõigi kollektiivsest käitumisest sõltub, kui kiiresti me olukorrast välja tuleme. Lugesin eile ka väga suure kurvastusega järjekordse statistikat lähisuhte vägivalla kohta. Esimese aprilli nädalaga on politseile teada antud 286 juhtumist, mis on 30 võrra rohkem kui eelmisel aastal samal ajal. Samuti teame, et ohvriabi telefonile tegelikult on isegi vähem helistatud, on see põhjuseks teadnutus, on see põhjuseks võimatus sinna helistada või muud küsimused. Paneks küll kõigile Eesti inimestele südamele, et nii nagu igal muul ajal, aga eriti veel kriisi ajal, eriti veel rasketes olukordades üksteist tuleb eriliselt hoida. Vägivallal ei ole kunagi õigustust, ei ole vaja otsida mingisugust põhjendus, ei ole vaja peita ennast mingite vabanduste taha. Täiskasvanud inimesed, tegelikult ka lapsed saavad väga hästi sellest aru. Aga loodan, et me ei näe kriisi ajal lähisuhte vägivalla kasvu, et inimesed saavad aru, et oma pingete maandamiseks on mõistlik minna jalutama, on mõistlik rääkida, on mõistlik leida lahendusi, on mõistlik otsida vajadusel abi professionaalidelt. Ja inimestel, kes on selles olukorras, tuleb kindlasti pöörduda ohvriabi telefoni poole 116006. On võimalik leida ka internetist tegelikult abi, kui on lihtsam kirjutada. Samamoodi kõigil meil tuleb olla tähelepanelik, et on need meie lähedased, on need meie sõbrad, sugulased, on need meie naabrid, kes on ühel või teisel põhjusel sattunud
lähisuhtevägivalla ohvriks, neid tuleb toetada, neid tuleb aidata, nende mured tuleb märgata ja olla siin proaktiivne, mitte jääda ootama, et keegi meie poole pöörduks. Sellise palvega lõpetan enda sõnajärje edasi. Aitäh! Nüüd räägib rahvastikuminister Riina Solman. Tervist! Ühinen kõigepealt oma kolleegide sotsiaalminister Tanel Kiige ja ka doktor Arkadi Poovi kaastunde avaldustega nendele, kes on kannatanud viiruse tulemusel ja ainuke lootus on, et võib-olla inimesed siis võtavad seda sõnumit tõsiselt ja püsivad kodus ning jälgivad ka 2+2 reeglit, mis tähendab siis kaks inimest korraga ja 2 meetri vahemaa kaugusel. Aga nüüd nädalavahetusel, et ma palun ka kõigil ajakirjanikel võimalusel oma kanalites nii kirjutavas kui telemeedias veel kord uudistes üle rõhutada, et tulemas on usupühad. Sellel nädalavahetusel peab siis läänekristlik maailm, katoliiklased, baptistid, luterlased, usupühi, teisisõnu rahvasus nimetatakse neid ka lihavõttepühadeks, munadepühadeks, need pühad ära ei jää loomulikult, aga nad sellel korral tulevad teistmoodi. Tulevad läbi veebikirikute, läbi koguduse muude kanalite, sotsiaalmeediakanalite Facebookist ning õigeusklikel on samad pühad nüüd järgmisel nädalavahetusel. Et siin kohal tahaks üle rõhutada patriarh Bartolomeose ütelust, kus ta on öelnud, et ohus ei ole mitte usk, vaid ohus on usklikud. Me teame, et kristlik kultuuripärand ei puuduta ainult usklike inimesi, aga neid kombeid ja traditsioone järgivad ka võib-olla usklike inimeste järglased, kas siis vanausulised Peipsi ääres on erinevad kombed traditsioonid, need tuleb kõik sellel aastal ära jätta. Ristikäigud, missad, avalikud jumalateenistused, see on lihtsalt selleks, et hoida tervist, hoida üksteist. Ja lõpetaks siis selle teema kokkuvõttes peapiiskop Urmas Viilma sõnumiga, et kui suudame rõõmu tunda sellel aastal tühjast kirikust sama palju kui tühjast Jeesuse hauakambrist, siis me oleme hästi teinud. Ja ETV kannab üle nii reedel, suurel reedel, kui ka pühapäeval üle jumalateenistusi, mida siis saab teleri vahendusel jälgida ja samamoodi ka siis venekeelne ETV+. Mina isiklikult julgen julgustada inimesi kasutama maske, kandma maske, loomulikult järgides selleks kõiki ette antud juhiseid, et maskist oleks kasu, kuid meedikud on rõhutanud, et õigel kandmisel me võime säästa loomulikult teiste tervist, aga ka ise enda see tervist, kuna meie hulgas on väidetavad palju asümptomaatilisi inimesi, kes võivad olla nakkuse kandjad ise sellest mitte teadlikud olles. Ja kui me kanname maski õieti, siis meie poole teatud doosi köhides võib olla meile ohutu ja kui me maski kanna, siis vastupidi jälle ohtlik. Ja rõhutada tuleb ka siin kohal üle, et ka maski kandes tuleb järgida 2+2 reeglit. Nagu sotsiaalminister ütles, siis maskide kandmine ühesõnaga maske saab soetada juba tänasest kirurgilisi maske ja et tagada piisavus siis on ühele inimesele teatud piiratud kogus ette nähtud ning nagu enda pool öeldi, ei maksa apteekides sellepärast kiirustada ega tungelda, vaid teha ja järgida kõik reeglid, 2+2 reeglid või siis tellida interneti teel. Tähtis on, et oleks tagatud meie enda turvalisus ja ka teiste turvalisus. Maske saab ka ise teha ja vastavad juhised on leitavad kriis.ee kodulehelt, kus siis suunatakse teid tarbijakaitse ja tehnilise järelvalve ameti kodulehele ning tähele tuleb panna, et see ei ole võrreldav, ise tehtud maski ei ole võrreldav meditsiinilise maskiga. Ja kõige olulisem sõnul lõpetuseks, mida on juba eelpool mitu korda öeldud, püsige kodus, püsige terved, ise enda ja teiste kaitseks ja vastutustundlikult käitudes me seljatame koronaviiruse õige pea. Aitäh rahvastikuministrile. Nüüd annab oma valdkonnast ülevaate Haigekassa juhatuse esimees Rain Laane. Palun. Tervist. Ühinen kaastunde avaldustega. Praktilise poole pealt inimestele pakub väga huvi, mis saab siis 3 esimese haiguspäeva hüvitamisega ja me kõik ootame, et meie lugupeetud Riigikogu menetleb ära riigieelarve ja mõningad seaduse muudatused ning seejärel
Vabariigi Valitsus annab välja oma korralduse ja sellest hetkest alates Eesti Haigekassa saab hakata välja maksma ka esimese, teise ja kolmanda päeva hüvitisi, siis need haiguslehed, mis algasid 13. märtsil sellest ajast alates. Et seniks palun inimestel veidi kannatust, et teeme seadusandlikud aktid ära kiirendatud tempos ja siis me saame teile selle raha üle kanda. Haigusleht on ikkagi haige inimese jaoks mõeldud. Et digilugu.ee on avatud siis haiguse alguse teatamise nupp, kus te saate oma perearstile sellest teada anda ja siis perearsti keskusest kontakteerutakse teiega ja see leht avatakse. Kui inimesel on kirjas plaaniline arstiaeg, teatavasti eriarsti abis on plaaniline töö kontaktselt peatatud, meil on lubatud kaugvastuvõtud ja kui inimesel on eriarsti aeg kirja pandud, kas siis mõni nädal või isegi kuu tagasi, siis tervishoiuteenuse osutaja kontakteerub teiega ise ja ütleb, et kas see aeg lükatakse edasi, kui on vajalik, siis selline vastuvõtt, mida ei saa kaugvastuvõtuna teha või siis tehakse see kaugvastuvõtt korras. Nüüd mõni sõnaga hambaravist, et ühtlasi on ka peatatud täna plaaniline hambaravi, küll aga vältimatu hambaravi on endiselt tagatud. Ja siin on minu soovitus nendele inimestele, kellel on vältimatu hambaravi probleem. Esimese asjana palun helistage oma hambaarstile. Kui tema osutab vältimatut hambaravi, siis on soovitus minna oma hambaarsti juurde ja kui teie hambaarst seda ei tee, siis Haigekassa koduleheküljel on kõikides maakondades olemas valvekliinikud, kes seda hambaravi pakuvad. Endiselt murede korral soovitan helistada ka perearsti nõuande telefonile 1220 ja seda kindlasti nädala vahetusel, kui teil tekib probleem, siis 1220 perearsti nõuandeliin suunab teid nädala vahetusel valves olevatesse perearsti valvekeskustesse, kus te saate abi ja kus on võimalik ka nädala vahetusel nii-öelda seletades, mis teil viga on, kui arst otsustab, siis te saate minna testima. Ravikindlustamata inimestele on see sõnum, et nüüd kriisiolukorras me oleme võrdsustanud kõik ravikindlustamata inimesed, kui neil on vähegi koronasümptomeid erakorralise abiga ning selle eest ka tasub Haigekassa. Kui teil on küsimusi, siis esimesena soovitan pöörduda meie kodulehelel haigekassa.ee, kus saab informatsiooni ja loomulikult töötab ka meie infotelefon. Et aitäh ja püsime terved. Suur tänu. Nüüd on aeg küsimusteks. Esimese küsimuse esitab Loore Elisabeth Lomp Postimehest, doktor Arkadi Popovilt. Kui palju meditsiinitöötajaid on haigestunud väljaspool Saaremaad? Ning et politseil on töötajate reserv, kas meedikutest reserv on ka meil olemas? Suur tänu selle küsimuse eest. Meie andmetel on meil tänase seisuga 102 tervishoiu töötajat on haigestunud ja mitte ainult Saaremaal, aga kogu Eestis. Ja kui me räägime reservist, siis mis on väga positiivne, meie kutsusime vabatahtlikuid Saaremaale ja otsisime neid ja tõesti päris paljud inimesed tulid meile vastu. Meil on olemas praegu võimalus ära katta kõik vajalikud töövahetused nii Kuressaare haiglas kui ka välihaiglas, mis asub Kuressaare haigla juures, Kaitseväe välihaigla, mis muutus võib öelda Kuressaare haigla osakonnaks mõneks ajaks. Nii et me loodame, et meil sama positiivne trend püsib edasi, nii et inimesed tõesti tahavad aidata ja me oleme sügavalt tänulik nendele selle eest. Eva Heinla, TV3 700 uudised. Mul oleks küsimus doktor Popovile. Palun selgitage ikkagi lahti, inimesed on väga segaduses, kas kaitsemask siis ikkagi kaitseb, kas seda oleks vaja kanda või mitte. Et isegi siin teie kõrval olevad ministrid, Tanel Kiik ütleb, et kui haige olete, siis kantke. Riina Solman ütleb, et kantke ikka. Peaminister on öelnud, et maski kandmine võiks saada sotsiaalseks normiks.
No kuidas siis ikkagi on, et nüüd on apteegides on müügil, inimesed seisavad järjekordades. Mida teha? Aitäh. No me oleme jah rõhutanud alati, et kirurgiline mask eelkõige kaitseb siis, kui inimene on juba haigeks jäänud ja tema kannab maski selleks, et mitte levitada infektsiooni edasi. Mingil määral ta kaitseb inimest siis, kui inimene, kes on terve, kannab maski ja haigestunud inimene asub suhteliselt kaugel temast, siis see mingil määral vähendab riski. Aga eelkõige ja maski on vaja kanda nendele inimestele, kes on haigestunud või kardavad, et nad võivad haigestuda lähel ajal. Näiteks nendel oli kontakt ja nad ei ole päris kindlad, millal need sümptomid võivad tekida. Me teame, et koronaviiruse puhul esineb niinimetud asümptomaatiline kulg. Kahjuks ei ole väga harva esinev situatsioon. Nii et maski kandmine selles kontekstis kaitseb meid kõike. Aga muidugi peab arvestama sellega, et need samad reeglid, mis on kehtestatud ja millest siin proua rahvastikuregister minister vabandust rääkis, just väga olulised, kuna just selles sõltub, kas me nakatume või nakatu 2+2 reegel õige distants inimeste vahel, ongi see, mis eelkõige loeb. Ja mask on selles kontekstis väga oluline täiendav meede. Täpsustaks kahe lausega, et iga lauset tuleb lugeda ja mõista täiskontekstis. Ehk peaminister oma sõnavõtus ütles väga selgelt, et maski kandmine viiruspuhangu ajal rahvarohketes kohtades võiks muutuda sotsiaalseks normiks. Ehk et praegu, kus tõesti me teame, et viirus on laialt levinud, nagu doktor Popov ka kinnitas, on küllalt palju ka sümptomiteta kandjad, on küllalt palju inimesi ümberringi, kes võivad olla selle viiruse kandjad ja võib-olla ka ilma maskita, et sellises olukorras rahvarohkes kohas liikudes ongi mõistlik kaitsemaski kasutada. Et see ei tähenda seda, et kui keegi läheb metsajooksule, see ei tähenda seda, et keegi on kodus, see ei tähenda seda, et igas olukorras, igal ajal peaks Eesti Vabariigi nii kodanikel olema tulevikus maskid ees. Ehk igal meditsiinilisel vahendil on oma otstarve, oma kasutus aeg, oma kasutus loogika ja sellest tuleb ka lähtuda. Aitäh! Järgmise küsimuse esitab Marko Tooming ERR-ist. Küsimus on doktor Popovile. Tehtud on laustestimisi eesliini töötajatele. Kas nende testide põhjal saab öelda, kui ulatuslik on nii nimetatud varjatud nakatumine inimeste puhul, kel pole sümptomeid? Peab ütlema, et selle laustestimise käigus meie avastasime väga madalad levikud nende gruppides, mida testisime. Ja see on väga positiivne asjaolu. Samas toimuvad teatud määral laustestimised ka hooldekodudes, mis on meie jaoks on üks väga oluline punkt, kuna tegemist on riskigruppi kuuluvate inimestega, kene me testime. Nii et sealt tuleb oluline informatsioon, millega me peame töötama epidemioloogiliselt. Nii et hetkel praegu võib öelda, et tervishoiu töötajad lõvi osa nendest on negatiivsed, nad ei ole haigestunud. Infektsioonikontroll haiglates töötab efektiivselt, need meetmed, mis on ette võetud, on efektiivsed. Ja tõepoolest me siin külastasime päris mitmed raviasutused juba Eestis. Igal pool meedikud valmistavad ette, käib intensiivne töö selleks, et isegi seal, kus koronaviirus ei ole väga levinud ja kus nad ei ole veel isegi sellised haigeid näinud, nad teevad kõik selleks, et kaitsta ennast, kaitsta personaali ja kaitsta teisi haiged, mis asuvad ravil, viibivad ravil haiglates. Ja Karoliina Vasli Delfist, et maskidest rääkides siis täna läks apteekisse müüki väga suur kogus ja kahjuks olen ka juba kuulnud, et vähemasti Tallinnas osade apteekide juures on järjekorrad, e-poodis on otsas, aga ma taas küsida ka nende maskide usaldusväärse kohta, et siin eelmine nädal käis läbi, et tegu on kirurgiliste maskidega, aga näiteks täna juba Jaak Aab siin kasutas sõna hügieenilised kaitsevahendid ja ka apteekide kodulehelt nägin, et sellised ühekordsed, et kui palju nendest maskidest üldse reaalselt kasu on?
no vaatasite mulle otsa , siis ma eeldan , et küsimus oli mulle mõeldud . mõlemale . Selge , tõepoolest tegemist on FFP1 tasemel maskidega , ehk tegemist ei ole kirurgiliste maskidega teadaolevalt . Nende otstarve ja kasutus , ütleme siis tulemuslikkus on mõnevõrra madalam kui tavalise kirurgilise maski kandmise puhul , sellega tuleb kindlasti arvestada nende ostjatel , nende kandjatel . Siiski teatav kaitsetegur neil on , FFP1 üldjuhul tähendab peast eksi suurusjärgus 80% osakestest peaks ära filtreerima , võrreldes siis noh , mõnevõrra vähem kui FFP2, mis on 95, FFP3, mis on 99% rohkem . Aga siiski ta teatud kaitset pakub , eeskätt siis tõesti inimesele , kes on juba nakatunud või on sümptomiteta kandja , kes ei soovi kellegi peale tahtmatult siis köhida sümptomite ilmnemisel või muul viisil seda viirust levitades . Aga veel kord , kõige kindlam viis haigestumist , nakatumist vältida on püsida maksimaalselt kodus , täita muid nii-öelda reegleid , 2 meetri distantsi hoidmist , kaugtööd teha , nii kaupa kui toitu maksimaalselt koju tellida ja pigem käia jalutamas õhtusel ajal väiksemates piirkondades , väiksematel tänavatel , soovitatavalt metsa jooksule või metsajalutuskäigule minnes , et nii nagu ütles WHO väga õigesti , et maskid on väga olulised asjad , väga head asjad , aga maskid ei ole kindlasti hõbekuul , ehk et ei maksa luua endale illusiooni , et kui panen maski ette , siis võin kõike teha ja igal pool käia ja olen viirusest kaitstud , et nii lihtsalt kahjuks meditsiin ei toimi . Nii, ma absoluutselt liitun selle arvamusega ja lisaks võin öelda , et mitte oluline ainult see , et me maski kanname ja väga oluline on see , kuidas me seda teeme , sellepärast et kandmise viis on see , millest sõltub selle kandmise efektiivsus , kasutamise efektiivsus ja juhul , kui meie ei jälgi ja ei järgi kõike hügieeninõudeid samal ajal , siis sellest kandmisest ei ole kahjuks mitte mingisugust efekti , nii et sellega peab ka arvestama  et kõik hügieeninõuded peavad olema täidetud ja maski kasutamine , kandmine peab olema tegelikult õige . Nii et siis sellest on tolku . Aitäh . Järgmiseks küsib doktor Popovilt Raul Vinni Saarte Häälest . Meediast on saanud viimasel ajal lugeda Terviseameti märkusi Kuressaare haiglale , näiteks kaitsevahendite kasutamise ja suure haiglasisese nakatumise seosest . Kiidetud on Võru haigla käitumist . Millised on täpsemad probleemid Kuressaares ja milles kahe haigla käitumise vahe seisneb ? No, kõigepealt ma sooviksin kiita Kuressaare haigla personali selle eest , mida nad siiani olid teinud haiglas . See oli raske aeg Kuressaare haigla personali jaoks , see oli raske aeg ka tegelikult kogu Saaremaa elanikkonnale  ja me teame , et see viirus Saaremaal hakkas leevima suhteliselt ootamatult ikkagi meditsiinipersonali jaoks ja Saaremaa oligi esimene , kes sai lööki sellest . Nüüd me oleme kõik väga targad , me teame , me saame tegelikult õppida nendest tundidest , mis meil juhtus Saaremaal , aga selge see , et vaatamata sellele , kuidas me ei oleks valmis , on alati võimalus olemas , et viirus satub haiglasse sisse ja see on kahjuks paratamatus . Mida laialdasem levik on selles regioonis , seda suurem tõenäosus , et inimesed , kes on sümptomite vabad , haigestuvad statsionaaris , et nad selgub , kui nad jõuavad näiteks erakorralise meditsiini osakonda , nad selgub , et nad on positiivsed haiged , mida varem ei olnud teada . Nii et see on reaalne elu ja isegi siis , kui kõik võimalikud meetmed on rakendatud , see risk on olemas . Nii et aga jah , esimestel on alati kõige raskem ja sellega peab arvestama ja me oleme väga tänulikud meie kolleegidele Kuressaare haiglas , kes tegid kõik endast oleneva selleks , et olukorda võtta kontrolli alla . Anneli Rudi , Aktuaalne Kaamera , küsimus doktor Popovile , et esialgsed laustestimised hooldekodudes näitasid , et viirus on jõudnud väga paljudesse hooldekodudesse , nüüd tulevad järjest teated , et kordustestid on olnud negatiivsed , et milline siis tegelik olukord hooldekodudes on ja kus on veel selliseid nakkuspuhanguid nagu näiteks Saaremaal ? Noh , selliseid puhanguid nagu Saaremaal meil praegu otseselt ei ole . Meil on olemas teatud kolded erinevates regioonides ,
nendega töötatakse vägagi sihipäraselt ja jälgitakse epidemioloogiliselt. Kui hooldekodudes tekivad puhangud, siis koheselt võetakse asju kontrolli alla, et hooldekodu elanikud neid kohorditakse, see tähendab seda, et neid jagatakse kahe rühma vahel, kes on positiivsed, negatiivsed, eraldatakse oma vahel ka töötajad selleks, et ei toimuks kontakti. Nii et selles osas töö kohe käib ja reageeritakse sellele väga tugevalt ja efektiivselt. Samas hooldekodu töötajate haigestumine tõenäoliselt peaks olema meil korrelatsioonis üldise pildiga selles regioonis. Ja muidugi mingil määral oluline roll on inimeste töötajate riskasutusel erinevate asutuste vahel, mida ei saa ka 100% välistada. Nii et me sellega aktiivselt töötame ja ma ütlen, et kindlasti meist kõigist sõltub, kuivõrd efektiivne see töö meil on, sest kõik me oleme inimesed, kes peame jälgima neid samu reegleid, isolatsioonireegleid ja kätehügieenireegleid ja sellest sõltub, kuivõrd hästi meil õnnestub võtta situatsiooni kontrolli alla kaasa arvatud hooldekodudes. Täpsustaks nii palju, et siin nädal alguse seisuga oli tehtud juba üle 5000 testi hooldekodudes, see number pidevalt kasvab. Oli tuvastatud 132 positiivset, see nüüd on paar päeva tagune seis, ehk et täna hommikus seisu mul veel hetkeseisuga ei ole, aga loomulikult pidevalt testi juurde tehes tuleb ka positiivseid juurde, sellist massilist nii-öelda levikut mõne hooldekodu sees õnneks, nii nagu kahjuks sattus olema Saaremaa ühel hooldekodul, ei ole mujal tuvastatud, on olnud pigem üksikud juhtumid, vahel ka üksikud töötajad ja vajadusel tehakse tõesti siis kordustestimised eeskalt neile, kes on kokku puutunud või siis sümptomite ilmnemisel kõigile ja on ka need hooldekodusid, kus kui me näeme, et on piisavalt suur osakaal juba reaalselt nakatunud, siis tehakse kordustestid kõigile negatiivsetele, kuna on küllalt suur tõenäosus, et ka nemad võivad olla tegelikult nakkuse saanud, lihtsalt see viirus ei ole veel avaldunud. Ehk üldpilt on murettekitav, nii nagu me näeme väga paljudes teistes riikides uudiseid siin Rootsist, Soomest, mitmel poolt Euroopast, ehk hooldekodudes kahjuks ongi kõige suurem riskirü üldse koronaviiruse COVID-19 haiguse kontekstis. Seda me teadsime ka enne, seda oleme andnud väga palju juhiseid, soovitusi, ka nii-öelda külastuskeelud kehtestanud ammu juba. Alati ei ole kõigist neist õnnestunud, kas teadlikult või tahtmatult kinni pidada. Ja eks selle võrra on see haigus kahjuks mitmesse poole jõudnud, aga hoiame väga tõsiselt jätkuvalt tähelepanu all koostöös tervisevaldkonnaga. Ehk seal on teatavasti kaigasse lepinguga paljudes olemas õendusteenus. Täiendavalt on tihti peale kokku lepitud nüüd kas siis konkreetse haigla või konkreetse valvekliiniku läbi täiendav toetamine tervisenõustamine, terviseteenuse pakkumine koha peal, et tuvastada võimalikud varakud, võimalike koronaviiruse nakatunuid, COVID-19 haigeid ja samamoodi, et võimalikud efektiivselt kasutada isikukaitsevahendeid, isoleerida neid inimesi erinevates sektsioonides, nii töötajaid kui ka siis kliente, et vältida hooldekodu sisese nakkuse levikut. Me teame seda, et meil on hooldekodu teenuskohtades klientide arv kõigub viiest alates ja kasvab üle 300 välja, ehk et kokku on meil üldhooldekodudes üle 9000 teenuskoha, 2000 töötajat, lisandub veel erihoolekanne veel mitme tuhande teenuskoha ja kliendiga ja veel 2000 töötajaga. Ehk kokkuvõttes me räägime siin enam kui 15 000 inimesest, keda tulebki väga pingselt jälgida, testida ja seda eeskätt me teeme muidugi riskipiirkondades nagu Saaremaa, tegime seda ka Võrumaa, tegime seda ka Ida-Virumaal, aga laiemalt oleme teinud seda igal pool Eesti ja jõudumööda on eesmärk tõesti kõik hooldekodud ära testida ja juhul kui me näeme, et on positiivsed, siis tuleb teha seal uuesti kordustestid vähemalt siis selles piirkonnas, kes on kokku puutunud selle inimesega, et võimalikult palju neid tuvastada, aegsasti ravi pakkuda ja teistet isoleerida, et vältida siis levikut. Nii et olukord on muret tekitav, aga ta ei ole õnneks hetkel nii traagiline ja nii raske, kui ta on Saaremaa näitel. Aitäh. Suur tänu. Aitäh kõnelejatele. Aitäh jälgijatele. Olge terved.